Karikia timatanga. He hōnore, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hangaia e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā ki tēnā o tātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou. Kia arohaina mai ngā tuakana me ngā teina, kia pūmau ai ki te ngākau mahaki mō āke, āke tonu atu. Āmene. Te Wiki o te Reo Māori. Kei whea tō tātou reo e rongohia ana? Breakfast on TV1. Te Kārere. Kōhanga Reo. Kura Kaupapa Māori. Kapa Haka. Ki runga i ngā marae. Ki roto i ngō tātou nei kāinga. Karakia whakamutunga, Closing Prayer. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti me te aroha o te Atua me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu ake, ake, ake. Āmine.